Nis, tá gá ochalós ba chóir amach seo agam. Bheach mí dorthú, an a haíon tú iad. An céad ceann an sa, feol séantóir. Ceann eile tá sa agam ná bhéagán. Ha me chun na focail seo a bhíú dit inis. Feol séantóir, tá sé seo spéisiúil mar is cóachal é, son an sin go bhfuil gáchal le stig de éon ochal a bháin. Feol séantóir, so duine atá ag séanna an neol. Níl is siad ag ithe feol, ní ihin siad feol. An cheann eile an san, bhéagán. Now, ní ihin na bhéagán éon bhí a hagan nó éon ana bhí in éon chur. Is son an sin nach na hedíist fiú an bhil, mar tagann sé ó bheice. Ní ihin siad banne, mar tagann sé os na ba. Mar hampele, caithfidh an bhéagán a bheith anna chóirimach an son I dtéobh conas an prótein agus conas an mínara calcium a onsú isteach. Ach tóg mar hampla go bhfuil an bhéagán an sa ag ithe bricfast agus tá gránach acu nó cológa a ruair. Agus seachas banne ón mó a óil, tá torgaí banne eile ar an telfan isiagaing sa tupa. Tá banne canó cócó, agus tá banne ríise ann, agus tá na mínarí agus na vitamíní céanna sna banne sin. Is na banne sin a ólann siad. Filimid ar an feol séantóir inis. Más feol séantóir tusa tá dána dit in nómh, agus tá míid chun é léamh inis. So, sulla dos nómid á léamh, ba bhailim go gíoch sibh go bhfuil rím agus rím ann sa tarne, sa ceathrú, sa séú agus san ochtú líne. Feol, le hól, té, lé. So tá rím ann an son. Bhfuil míad réglan é léamh? Tá stócha. Is feol séantóir mé. Ní ihim se feol. Ní bhí ach bíon golóir agam le hithe is le hól. Bíon lete agam ar maidin le harán agus té. Is ceaparí le hanra I lár an lé. Bhfuil sibh réag don tríú agus don ceathrú versa? Anna bha agus a ríist tugaí féin aire go bhfuil rím sa tarne, sa ceathrú, sa séú agus an ochtú líne. An sin don dinéir ihimse sa léad, glasrí scológa, tarthaí is a le héad. Cénach na himse cuireol, íasc nó lí a bhás, ní dóil am fós, go bhaig mé bás. Go ma, táid chun é a léamh uairmháin eile le chéile, mar inis tá an rím agus an rithim arólas againn. Bhfuil sibh réig? Téidir Londáin feol séantóir, duine nach ihin feol. Is feol séantóir mé ní ihim se feol, ach bíon golóir agam le hithe is le hól. Bíon lete agam ar maidin le harán agus té, is ceaparí le hanra I lár an lé. An sin don dinéir ihimse sa léad, glasrí scológa, tarthaí is a le héad. Cénach na himse cuireol, íasc nó lí a bhás, ní dóil am fós, go bhaig mé bás. An feol séantóir tusa go baile? Cad iad an cineálacha bia a ihins tusa? Nú an bhéagán tusa? An ihan tusa éon torgaí banne eile ag go baile? Bígí linn ríis mar haimiid chun idir sa scríomh a bheitha rúnach do feol séantóir.